wythnos Steddfod ysgol Bro Edern. Dyma cyfle holl ddisgyblion yr ysgol i frwydro'n flynyddol mwyn sicrhau mae eu llys nhw sydd yn fuddigol. Llynedd, fe enillodd llys Hafren yr Eisteddfod, ar sail ei ymdrechion a chanlyniadau gwaith cartre. Wrth gwrs, bydd rai wrth i'n cystadlu yng nghystadlaethau cerddoriaeth, dawns a drama. Ond, mae'n bwysig cofio mae eich ymdrechion chri i gyflawni'r tasgau gwaith cartre Eisteddfod wir yn gwneud gwahaniaeth mawr. Mi fydd pob darn o waith cartref yn derbyn pwynt i'r llys, felly, ewch amdani. Ar yr un pryd, byddwn hefyd yn cynnal Mabolgampau Bro Edern. Felly, yn ogystal â chystadlaethau Eisteddfod, fe fydd cyfle i chi gystadlu yn y Mabolgampau. Rydym yn disgwyl i chi wneud o leiaf 3 tasg Mabolgampau pob dydd, ac mae yna llawer o dasgau amrywiol i gwblhau, mwyn i chi ennill pwyntiau i'ch llys. Eto, mi fydd angen i chi ddanfon tystiolaeth o'r tasgau yma i'r Google Classrooms Mabolgampau. Rydym yn derbyn y bydd rhan fwyaf o ddisgyblion Bro Edern yn yr ysgol am 1 diwrnod yr wythnos hon, ac felly rydym yn disgwyl i chi weithio ar eich tasgau Eisteddfod am 4 diwrnod. Bydd angen chi gwblhau 2 tasg y dydd a'i anfon i mewn trwy Google Classrooms. Y dyddiad cae bydd dydd Llun y 13 o Orffennaf am 9 y bore, ac yna bydd staff yn mynd ati i feirniadu. Felly, mae gyda chi dros wythnos i sicrhau bod y gwaith o safon uchel mwyn ennill ar gyfer eich llys.